Kardong Pini, News Fast Karbiang Long Berta, Tanbang Pinili, Samika Cherong Harpi. Aprangsi Berta Thipipen Arjuita. Inut Bahini regular Moholdar Pukachekrong Atumsi, Dimapur along Akijoypen, Sangti Kipidam Etikia Joksi, Council Revenue Long Ledet Lupu, SMSE Karbok Pon. Assam Meghalaya Mate Karbiang Long Ahoy Long Puthot Kang Hua Thengpi Lapen Truck Kinep Dunlong. Wothat langso hawar tomon arwi kithiajok Hemrit kanahok dun. Karbi Anglong Labor Union Kalu Mede Mate International Labor Day Arni Katalon Jeputhak Thirangkemai Kepha. West Karbi Anglong Khirmialong Men tomon kithiajok Penang Anahem Lapen Thengpi Thengprang kanahok. Non Bertang Tonpen Arjuita. Regular Moholdar Pukachekrong Gonesteron Bimalteron Lapen Nihang Rong Piatum Aninghang Alingke Klem Thap Aret Mate Anam Ki Jumpen Sangti Jor Aret Ke Authority Atum Sangti Moholdarta Pipedet Nang Jipusi Sen Moholdar and Supplier Association Akongchun Bang Roson Timung Pen Pherangkia Mayalong Jongpon Sop Moholdar 45 andu Mohol Laan nam Moholdar tung pen chingwai chingsai si nilitum la soret fix lo la pen nagalena sorta la soret pen sini tum nang nam pu lo sita non ang ton am Moholdar komane ke kuti si lekai tadu komane ke kuti si par jata du komane ke 20 lakhs 30 lakhs lason si dolo mohalla jitula royalty ki pinai hala tum Moholdar tum an non council asor aphan niltu revenue piune re lage la Gonesteron la Bimolteron la Nihang Rongpi la tuma joini si piniani angton Moholdar tum sangti royalty nitum council aphan pale uni det ke nilitum SMS pen ke la tuma joini si pine det pusi nilitum hin pen la bangke puji Athema lasut latum si akijoy ke thondam lason si kaningje lo je Gonesteron ke Moholdar do ana thengno si kaningje lo nanglitum bhantanang pachulong le nili achuche lagele nagale na sor pachunang pusi kaningje lasi hola bangke kupia ninge matha kupia ningke heno tong ke matha lo ne nili la bangke sonamuni rapan ke nili authority tu manta chuning ring tung nili hen pen nili Gonesteron aphan bangke ma Bimolteron aphan bangke ma hala Nihang Rongpi tu aphan bangke sangti abe paralong bang aphan ke joy pira thelak lake anam en e pin pen piduna thelak lake latum han bangke Moholta pipe det ningma pusi nili authority tu man chuning ri Sen Moholdar and Supplier Association Amai Pulion Ingleng Pen Kedam Tang Niphai Inkoira ICR ni Pherangke Kephapon along SMSA Atum Nitum Sangti Ki Phuratum Nangchong Thui Det Pu Akoi Nangki Pi Apot Ningduglo Bang Plikebra Pho Moholdar Atum Angbong Pen Inut Banghini Moholdar Atum Nang Kachekroy Dun Thekthei Pu along Ki Hala Bang Plikebra Pho Moholdar Atum Aphansi Kroy Nang Kokpo Lapen nona bangke Moholdar kisung angdengsi nangle roklo SMSA dokok pen sangti anam mesen cholong dun thekthei pulote union kedota alia videt lo pu ajoksi parsepti along Plikebra hini anam endun nangkok lo pusi cherai pon pusi Leon Ingleng pen Pherangkia mai long pachini pon Moholdar union pulotang te kachiring ti mate ningisi ke doneng yadim dak bang Plikera pho bang Moholdar do lapen lasong bong pen bang Plikep atum aning sivet kachekroy along inut bahini nang sekroy thekthei along bangke nilai inut bahini to alam bangke kroy credit si khala bang Plikep to alam si kroy nang ko ok pera bangke non Moholdar dum kisung alam bang alang litum koson bang buji tanone ok pet ke Moholdar dum sung piglo sang tile choyota adorabe Laso patsi
union dokok pen sangti ador ta palong pitek thik pulong te kidota lewi goson si mandet lo asi sangti ador ka palong jia phansi ka chekroi tang sikep rahini ador pen le sangti jornang unil tum patumi pen kecheng pen ani pen amat si alang litum ke laswalam nang kam khidun lo alang litum ani hanga bangke gari amo phai chepe ongo po ador ko komen sangti jorlong nang ji bu alang litum ani ngama thalan chot forest department atum si tame par DP par ofom gari humalong ofom isi pidun vek nang ji chalan dami pidun nang ji sitanon ke lapu kali dek chalan abi pinang gari ta pandam ret sangti ta alang litum pen wate council pen ka elot aimon parjet ta sang pudun de pu matsi paroi baret lo amat si ake joy pen ke longo hormu masi ake joy pen si pidam ret sila bang chok che check and balance forest department ta an se pasri gi phansi chuniri lo lapen kado ka besi tami moldar tu man phana ka thoka chuniri thulo likep ra hinia dor non bang nangken nama por hon bangke il tum nangni ni tum ka dor komen sinangji puni rong bangke chok sitet po Gonesteron bimalteron lapet nihang rong pi atum nitum SMSA atuma phan akoi nang kipi tangka kirung adonri selamsi sangti ke pon ihum agaria long suri ke thom nangki rung dunpu akoi nangki pike ahok alam kali lake moholdar atum SMSA atuma phan nangkachu ningri ateng pen sangti anam ke pabat ji aphan nangkacherap dun nangjipu SMSA atuma phan nangkachu ningri ateng pen kidoan moholdar atum pen chingwai det aphi chedon sar pen par safety along Flike Brahini an pathik ponlo lapen Karbianglong Autonomous Council aphan ongdung moholdar atum revenue atangka kipiun edet latum kacheplang ajoksi Karbianglong Autonomous Council aphan revenue piun edet pusi roson timung pen arbok pon dipupen pankatsteka news fast Karbianglong Patumi Kheruni Southern Range Officer Joy Pen Kilong Dunmek Abirta Kedoko Kajok Alang Lialam Toy Pen Kahumri Dam Pen Kheruni Southern Range Beat Officer Banghiniatum Social Sorkar Lapen Rovelson Ingtiatum Jepahem Phupon Pen Patumi Anar Lupor Phai Kre Sirachitima Pormalom Humni Soktiman Atrak Nebdun Long Truck number ML049436 Lapen ML049662 La Humni Pen Troxikebra Truck Athengpi Abengdo Lapenan Parta Aphitu Ajo Aporohuta Ihum Bolero Pickup number AS 02C 2240 Agari Nep Ingnang Ponlong Bon Sitami Kang Huatum Aphan Nep Ingnang Ponlong Lepusi Beat Officer Ahin Pen Than Pachini Pon Apor dakpen dam bansi dakle dam pen bang ni tum longam lo agari ta hokpet anang pia teng pen longam lo pen soktimani hum lapen es for hum ni tum spot longam pen lo ni tum wani long lo Beng kwan iklo la bang so gari kenep long atheng pi do beng bang ni tum non mang final an ki ba bilang tame soktiman track long pen ke ni tum 40 piece ni tum non pen ni tum hisab long lo pen ke es for long pen 33 piece ni tum do lo market ador ko an sidoi market ador ni tum non mat final anu ang tame pangnaten 1 lakh ke above dui la so aprang bala so phi nal tum la pusona gari kenep long 2 kilo ma ni tum soprang ni hoptas ta avelang bon ihum ni tum ke ba ni tum hosor ni tum ihum banelo la so chek lolong lo ni tum humpli hum phone ni tum banelo Lapen Beat Officer Social Sorkar Ahin Pen Hadak Atengke Ahoyalong Kido Aradatum Aphan Thengpi Kanghu Pen Mo Aphitu Akisung Pen Kachepa Jogji Aphanta Chuning Ripon Thu আপোনাৰ জেৰিনগৰ পৰা অলপ গৈ ৰং ফাৰকং বুলি কয় জেগাটো হিজিংলাংছো এৰিয়া পৰি যায় তাত আমি দুখন গাড়ী একেলগে ডিটেক্ট কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ বিশেষ নিৰ্ভৰযোগ্য সূত্ৰক তেওঁলোকে আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচাৰক ঘূৰি দিছিলে খবৰ দিছিলে ৰেঞ্জ অফিচাৰে আমাক ইনষ্ট্ৰাকশ্যন কৰিলে সেইটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে যে আমি ছাকচেছ হ'ব পাৰিছোঁ আকৌ আজিও সেইখিনি এৰিয়াৰ মানুহখিনিক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ আপোনালোকে আমাৰ এই সেউজী শ্যামলা ধুনীয়া কাৰ্বি আংলংখনক যাতে আপোনালোকে বিকৃতি নকৰে যাতে মৰুভূমিত পৰিণত নকৰে গতিকে আজিৰ প্ৰজন্মই যদি আমি চিন্তা নকৰোঁ অহাকালি পৰহি কিন্তু চিন্তা কৰিব আমি সময় নাপাম তেতিয়া আমাৰ সময় পাৰ হৈ যাব গতিকে যিসকল ব্যক্তি জড়িত হৈ আছে মই বিনম্ৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ আপোনালোকে এই বৃত্তিটো এৰি দিয়ক ইয়াৰ বাহিৰৰ আৰু বহুত কাম আছে
Pirthia dangalong munitetum COVID-19 abor pencenglok kido kethak kisung ang bongsik kaike ta arjab dunang mate chitong nang nonapor pirthia dangalong kuruna abor kaphirenang antakalisi ason kaprek akisung pen kachitong nang lang lason sini jang karbianglong wothatlang so habar pinyana lopor timon kethe penajok kadok kavedon krepho abang phuatuma hembrit hinudunlu lapen biri bithung kachuik kachusom kanhok donatum do ulupusi birta rebdunlong lasibangso hembrit kanhok donatum pen council kachari pon kithi kidingatum aphan kirap kelong jephan chunengri lapen towar cholang Pothat lang sopen Rajan Ronghang News Fast Karbianglong non malom so phan birta ing tom sina Good news, good news. There is good news for the people of Dipu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962 Thank you. birta kang ton pen nang chiroi thulo Pinyanarlo porphai isira chitima pormolom Meghalaya border umkhermi along men tomon kethe ahur ingtang rakajok hemrit thengpi thengprang penang an nahok tunlo birta kirip duna porahutke arengahu keso birta longdun delang lapenhula dakkedo araratum ahema sarnung solar light hormu hortar anta temon pon laplu henu laplu kisung thektik lopusi news fast Karbianglong along birta nang pale pen birta pangrum dunabang sami songjalin inglengpi news fast Karbianglong non kebangji aru achiklo niphai isi May Day mate International Labor Army Katalon dunjia phanpura Karbianglong Labor Union atum pherangkiamai ingni bangsolong maipu manof kramsa chunbang bihateron kenoni branch chunbang horen pro lapen arisang ho atum sitame chitongdun Karbi arat doan mate Karbi labor doan atum sitame aru niphai isi arni kadoka vietum an langhang pathua klam along
chitong dun pet pen kam chera prapet pen ansu se kapang tang ponjia phanta chuning ri padopon anparta bangso sayalong cm tuliram ronghang lapen mp horen singbe atuma phan kacherap chitu pen bidisore lunjia phanta chuning ripon jirikending pen rajib timung news fast karbianglong Mijang Karbianglong District ahin piniarni antame Mason School College Kacharli Jiaphan ang tandam nang bomlang lasonsi Amreng constituency Jirikindeng Mukoilum Khermi pendanglok penang an arong radatum model school nangkim nang ranglopot nilitum asumar Kacharli ahin paprang dun thek popu aning chepa arong renti bonta nang tachiplang thulake imang ke hemana sonsi nang mandet Bangso school lake kedam tang Congress kachari hutsi long inang sompen nang kim nang ranglo bonta ningduk meme lake pinyarni antame nang patang thek thelang kitangji kalisi kapar japtang anujok ingchin hai hui tame kitu pon pen kiheno ponsi ke onglo lasi bangso model school kopi koson ke chokche pentong pinyarni antame kikim kangton pon koklone lake Karbianglong Autonomous Council atumpen Kechok chia bang phuaphan ingsai ponang jiputa hadak aradatum chuneng riathe kacharle hin jongsi ilitum paprang dun thekte pulote pirthe ajat asontame chichar dun thekte puta ningje lasi non kidobom poriborton asorkar mate Karbianglong Autonomous Council cm tuliram ronghang ahin pen kaiki tami mai pialong tin kaching thur alam saidesi kejaipon lasi bangso mukoilum model school Aputhap lapen kibang jilang owi kimia tumaphan mathapon pen team Karbianglong ahin pen bangso model school kapatang ponji aphan nang mathapi pon asonte mesenji puta hadak cherok tok aratum chethan pon jengkha pen pavitra kathar news fast Karbianglong Pinia Berta Lansipa Judlo Domethak me Kardom